हाय शख्स, ऋषि जी या डिम्पल जी के साथ एक कमरे में बंद होना हर किसी की नजीक में नहीं है। कभी कभी वो आपके टकलू बॉस भी हो सकता है या आपके 20 साल के पति भी हो सकता है। Not so romantic, right? On a serious note, घर का चाबी खो जाना या मिसप्लेस होना एक हल्का सा बात नहीं है। आपका बिलवड और बिलोंगिंग्स को सुरक्षित करने का जिम्मेदारी आप में है और इसमें आपका मदद करता है आपका ताला। आपका फोन स्मार्ट है, आपका टीवी स्मार्ट है, तो आपका ताला स्मार्ट क्यों नहीं? इसके उपाय हमारे पास है। Welcome, Sharks, to the world of keyless entry. Good stuff. अभी अंदर लॉक मत हो यार। I'm Kaushik Devarajan, founder Asterix Engineering Products. We make India's smartest door locks and cupboard locks. Vanakkam, and I'm Shripriya Kaushik from Asterix Engineering Products, Coimbatore, manufacturers of India's smartest door locks and wardrobe locks. हमारे लॉक आपके मोबाइल फोन से खुलता है। There are 6 other access modes such as fingerprint, RFID, number pad, OTP, etc. Wardrobe से लेकर दरवाजे तक हर किसी आवश्यकता के लिए हमारे पास लॉक्स है। और the best point of all of this is a made in India product and this is made of steel as well. We are the only manufacturers of smart lock in the country, and our ask is 75 lakhs for 3% equity. So come on, Sharks, join us in this smart journey to make every home safe and secure and the country Atmanirbhar. I have a demo drawer which you can actually have a feel. So for me to access this drawer, all I need to use is just the fingerprint and then I can open the drawer. The biggest difference is these can be operated through your mobile phone. If you want to include a fingerprint on the lock, it can be done through your mobile phone. If you want to create a OTP, it can be done through your mobile phone. This is a huge difference between what is existing in the marketplace today and what we are going ahead in the next few years to come. हम बिजनेस और टेक्नोलॉजी पे बाद में जाएंगे। पहले हम ये पूछना चाहते हैं कि आपके साथ ऐसी कोई सिचुएशन हुई थी क्या? आप बंद हो गए थे कमरे में या ऐसा क्या नीड आई कि आपको ये सोचा कि ये करना चाहिए? हम रियल एस्टेट स्पेस में थे, where we manage properties in the US. Okay. We run a BPO company. And he's a hardcore IT person. So one fine day he thought, okay, why can't we synergize both? Because we do a lot of securing of properties in the US. So he said, हम indigenously manufacture करते हैं इंडिया में। तो एज अ कंज्यूमर मुझे क्या बेनिफिट है अगर वो इंडिया में बना है? Think about service, right? If you import a lock from China, will they stand at your doorstep at middle of the night when you have some requirement? They will not. We assure them of a 24/7 support. ये आप सही नहीं बोल रहे। मेरा भी नया घर है, उसमें भी एक लॉक लगा हुआ है जो बिल्डर ने ही लगा के दिया था। करेक्ट। वो सैमसंग का लॉक है। करेक्ट। ठीक है, तो सैमसंग की सर्विस आपको हर जगह मिलती है। करेक्ट। कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो ऐसा नहीं है। आपका प्रोडक्ट ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है? Available. क्या सेल वेल क्या है, कितना रेवेन्यू है, क्या चल रहा है? This year we started only from July. In this past 4 months we have done 25 lakhs. थ्रू व्हाट चैनल? मतलब ऑनलाइन बेचते हैं, स्टोर्स में बेचते हैं? Dealers, distributors, builders. तो ऑनलाइन नहीं बेच रहे हैं? Very small portion because our strategy is predominantly B2B. समझ गए। लास्ट मंथ क्या सेल्स हुई आपकी? Last month about 18 lakhs. तो ऐसा बताइए ना, इट इज बेटर टू से कि पिछले महीने 18 लाख किया है इंस्टेड ऑफ सेइंग 4 महीने में 25 लाख। Very true, sir. अगले महीने I am going to do 50. Almost there. तो ये बात तो बताते नहीं हो आपको। It is not yet come, no, sir. मुझे निकालना पड़ रही है। What is the pricing? इसका डिस्ट्रीब्यूटर प्राइसिंग है 13,500 and then the retail goes from anywhere from 21,000 to 35,000 rupees on a range. Isn't it expensive? Because मैं जो बाहर लॉक्स देखे हैं, they are mostly in the 10 to 15,000 range. मैं आपको अपने पर्सनल एग्जांपल से बताता हूँ। मेरे डोर पे भी फिंगरप्रिंट भी है और वो वहीं पे हो जाता है। हाँ. कार्ड भी है और पिन भी है। हाँ. बट एंड ऑफ द डे आप यूज पिन ही करते हो, एक चीज ही करते हो, वो बाकी 2 चीज भी रिडंडेंट ही है। करेक्ट। ठीक है, आपने तो 5 चीजें डाल दी। जो चीज 10,000 रुपए की बिक सकती थी
अब वो आप मार्केट में 35,000 की बेच रहे हो, तो क्या आपने अपनी मार्केट कम कर ली है? That is why we come with various versions of it. If somebody is going to come and tell me I don't need a fingerprint, customize and only a digital lock for me, we will very well and easily we will be able to do it. कौशिक, श्रीप्रिया, मेरा कुछ मन बन रहा है तो मैं कुछ कहना चाहता हूँ. First and foremost, श्रीप्रिया, you have bowled me over. Thank you. आपके पास हर बात का सही और अच्छा सोच समझ के जवाब है. And these days we are used to seeing young entrepreneurs building billions of dollars of companies. आप semi-tech space में उतर पड़े हैं. Only with your courage and vision, it is very, very admirable. Thank you. And it represents the changing face of India. लेकिन for me, मेरे लिए B2B sales channels और distribution समझना थोड़ा मुश्किल है. मैंने ज़्यादा किया नहीं. तो for that reason alone, मुझे आपको sorry कहना पड़ेगा. मैं आज out हूँ. All the best to you. Thank you. We appreciate your response. B2B मार्केट थोड़ी मेरे को टफ लगती है, इसलिए मैं कोई आपके साथ वैल्यू ऐड नहीं कर पाऊंगा. बट यू नो, एज अनुपम सेड, I also really admire your, you're like one of the perfect salesperson I've met. So amazing. Thank you for the and compliment, Good job but- on that part. एक पैसे के ऊपर जब इंसान खर्च रहा होता है ना, वो दिमाग कम लगाता है. वो दिमाग किस पे लगाता है? बेस्ट ब्रांड क्या है. Correct. तो अगर किसी को अपना घर बनाना है, वो बोलेगा ठीक है यार, बेस्ट लॉक कौन सा होता है. जो वो बंदा बोलेगा कि सर सैमसंग अवेलेबल है, LG अवेलेबल है या फलाना अवेलेबल है, उसको स्ट्राइक करेगा, हाँ मेरे घर में सैमसंग का माइक्रोवेव भी लगा है तो मैं लॉक भी सैमसंग का लगवा लेता हूँ, तो वही बिकेगा. Correct. तो इस कारण से मेरे को लगता है मैं आउट हूँ. मेरा डिसीजन भी है कि मैं आउट हूँ बिकॉज ये एक बहुत हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट है विद मल्टीपल फीचर्स. Yes. एंड मुझे ऐसे लगता है कि मैं मेरे बैकग्राउंड के साथ इतना कंट्रीब्यूट नहीं कर पाऊंगी. बट आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. Thank you. Thanks a lot. मुझे एग्जैक्टली ये बिजनेस को कैसे ग्रो करना है उसमें इतना एक्साइटमेंट पर्सनली पैशन नहीं है. तो Right. फॉर दैट रीजन आई एम आउट. वेरी इम्प्रेस्ड बाय Thank योर you. प्रेजेंटेशन. You'll get to hear about our products soon on the market, Very guys. nice. That's the Thank you. confidence. Thank Thank you. you so Awesome. much. Thank you so much. Thank you. Thank you. जैसे शार्क टैंक इंडिया दे रहा है मौका कोने कोने से आए एंटरप्रेन्योर्स को अपना सपना सच करने का, वैसे ही फ्लिपकार्ट जो है हमारे ऑफिशियल ई-कॉमर्स पार्टनर, कर रहे हैं सपोर्ट और इनकरेज हमारे बहुत से पिचेस का और बहुत से एंटरप्रेन्योर्स का अपने बिजनेस को ग्रो करने में. We are almost on the verge of signing a few contracts, and I don't think that's going to stop us anyway. We didn't have a brand. Yes, no startup has a brand when it starts. Brand build होता है in a few years. उन्होंने एक opportunity miss कर दी बस.